kambe da ring karelang pamilya. Kapasalamatan at kayadawan ding makatuki: Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine Apemuar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ernesto Bolos, Manlutak Medina and Polinian family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Vista, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole Kyle Ocampo, Rodel and Chinky Mañalac, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dali Manlutak, Jay and Chi Carion, Ronnie Gatos, Ning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Maglanan, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Sane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Erica Zamer David, Krisen Nicole Zenaida and Christopher Cuenco, Doctora Leleng Santiago and family, Sikat and Almario family, Ladies of Charity at ding karelang pamilya, Maxima Mendoza, Miguela Santiago, Esther Beltran, Natividad Kayanan, Nemesia Lai, Salucia Yap, Loida Ocampo, Arturo and Tess Ducut, Nida Cardenas, Baby Malutak and family. Para king birthday da di Doktora Leleng Santiago, Maxima Mendoza, Derek John Nulud. Para king pangasubling kayaduanan da di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin Angeline Sebastian, Joseph Marie Hazel and EJ Valentino, Joseph Emeline Ethan DG Acomo, Mike Melody Gabriel and Michaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Vista, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugit, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Zrangla Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa and Glenn Mariano, Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Piches Ocampo, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Vista, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Tita Gosum, Crisanto Santos, Mark Henner and Cherry May Paharit, Sophia Adriel Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juby Sason, Yuji and Marie Chris Sason, Allen and Manette Manglaan, Jeronimo Gatos Jr., Apolos and Piches Ocampo, Camille Santos. Para king malagwang kapaldanan da di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Ines Gosum, Norma Cuenco, Elizabeth and Ernie Echage, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Charles Gonzalez, Stephen Martin Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Doktora Alenia Raulo, Jermaine Victor Panzer, Ireneo Canlas, Cecil Manlutak, Lucia Flores, Rogelio Cunanan, Marieta, Cyril Wela, Janjan, Raquel, Joel, Edna, Rayel, Roman, Lorna Bituin, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Arian Nulud, Bianca Luis Valencia. Para king kapayapan da ring kaladua da di Jerome, Maria, Julian, Simon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelita, Liberato, Magbanua, Marceliano, Angelina, Rebecca, Roel, Antonio, Roel Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Taya, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia Paule, Ernesto, Alfonso, Roberto Wang, Kenji, Lorenza, Monica, Villarama, Arnel Kasupanan, Colombina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Jove, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vicencia, Jolica, Terence, David, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Estaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelio, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Genaro, Maximo, Ramon, Tikang, Irene, Cecilio, Diosdado, Luciano, Adriana, Maxima, Jose, Singlao, Santiago, Consolacion, Gosum, Irene, Turla, Virginia, Felix, Cuenco, Aurea, Nestor, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Dominga Guevara, Jacinto de Dios Junior, Estelita Seferino, Ramon Biri Remedios, Elena Roque, Cesar Biscocho, Dionisio, Emilio, Cornelia, Mariano Turla, Salome Roque, Carlos Roque Senior, Teresita Dizon, Clarita, Carlos, Jimmy, Pedro, Victorio, Rosendo, Jesus, Joy Maria Gasa, Antonio, Jose Bustos Junior, Jose Vergara, Adriano Laico, Juanita Maglalang, Federico, Felicidad Parico, Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Ronnie, Ray, Luz, Reino, Benedicto, Arsenia Hinco, Maria Arsenio, Veronica Cruz, Feliciana Bautista, Antonio, Beatriz Bautista, Julian, Pasencia, Caranay, Marshall, Felicio, Simeon, Dante, David, Tita Tixon, Jimmy, Victug, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso Hinco, Claudia, Corazon, Lisel, David, Jesus Soriano, Rosalia Palacio, Narding Roque, Nena Coronel, Pres Aguilar, Leonardo Kayanan, Abelardo Roque, Angelina David, Eloisa, Elsa Canlas, Tomas, Fortunata, Amor, Piwi, Lisa, Elsa, Rosalina, Irene, Florenciana, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. Talakad ta. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. King kekatamung ebanghelyu ngeni, akit taya ing pamagmisyun ning Ginu tang Jesucristo. Pero sumangid ning kayang dakal a obra, atin yang panahun para manalangin king Apung Ginu. Makanyan mu naman pu sana king bie tamu. Libutad ning kekatang dakal a gagawan, atin tamung panahun bang kanita makipagsalita king Ginu. Ba ta maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling kasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nita, pananggapan ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampo santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tinubud me king yatu ing kekang Anak ban maging tune nang sulu. Itugtug me sana ing Espiritung pengaku na kekami, ban mitanam ing katutuan karing pusu da ring tau at migising karela ing kapamintuan king kasalpantayanan. Ding sablang tau mibait la sanang pasibayu king bayung bie ning binyag, at lungub makiagum king makabukud at banal mung balayan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, e ra kayu pa malyaring pakipagsalitan, antimo ing pamakipagsalitang daraptan ku karing taung panuknangan na ning Espiritu. Kailangan ing pakipagsalitan da kayu antimong taung makayatu, antimong bingut pa king kasalpantayanan Kristiano. Kailangan king gatas ing ipakan ku kekayu, uling e kayu pa makasadya king masias a pamangan. Angga ngeni, e kayu pa makasadya, uling mabibie kayu pa anting taung makayatu. Ating mipapangalalu kekayu at mipate-pate. Iti mangabaldugan ing tau kayu ping makayatu at mabibie agpang king panugali na ning yatu. Neng sasabian na ning metung kekayu, "Aku kang Pablo ku," at ing aliwa naman sabian na, "Aku kang Apolos ku." E kayu wari taung makayatu kanyan? Nanu wari i Apolos? At ninu i Pablo? Ikami ngan talasuyu na kami ning Dios, at kesangkapan na kami ban tairan da kayu king pamanaliwa. At depatan na ning balang metung kekami ing obrang binie na keya ning Ginu. Aku ing tinanam king bini, i Apolos ya ing menugtug, dapot ing Dios ya ing pepatubu king tanaman. Aliwa ing tinanam o ing menugtug ing maulaga, nune ing Dios a pepatubu king tanaman. Ala lang pamialiwa ing tinanam at ing menugtug. Parehu na lang ablasanan ning Dios agpang king depat da. Uling parehu kaming talapagobra king obra na ning Dios, at ikayu ing marangle na. Edipisyu na kayu naman ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Ulitan taya pu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Dios makalawe ya. Sablang taung keyang lelangan lalawan na. Pakibat pu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Ibat king trono na pagumasdan na sablang mabibie king yatu, ya ing miyubug king isip da. Sablang dapat da balu na. Pakibat pu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal panalaigan mi ya. Pakibat pu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Inaus na kayu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balita, ing balayan a pigtagumpen na para keya ning Ginu tang Jesucristo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Meko ya i Jesus king sinagoga at minta ya king bale nang Simon. Ing katuangan nang babaing Simon matas ya lagnat at sinabi re kang Jesus. Lepitan ne king kayang pagkeran at inutus na king lagnat king lakwan ne. Likwan ne ning lagnat at agad-agad tinalakad ya at sinilbian na la. Inyang limbug na ing aldo, ding sablang ating kamag-anak a miyayaliwang sakit, dela do kang Jesus. Timpak no ring gamat na king balang metung karela at kinayap la ngan. Pati demonyu linwa la karing taung dakal at kukulisak da, "Ika ing Anak ning Dios." Dapot binawal nong Jesus at e no buri magsalita, uling balu ra king ya ing Kristo. Inyang ganing aldo na, meko ya i Jesus king balen at minta ya king metung a lugal a tahimik. Panintunan de ring tau at inyang atlagtuan de, e ra ne buring mako. Dapot sinabi na karela, "Kailangan mu naman ing ipanaral ke ing mayap a balita ning kayarian ning Dios karing aliwang balen, uling iti ya ing tinubud nang daptan ku ning Dios." Inya menaral ya karing sinagoga da ring Judio. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ne pu. Mumuna kung magmisa king aldo ning Miyerkules at masaya ku dakal tamu ne pu. Ing buri kung dinan pansin para king pamanalangin tamu, yapin itang mumuna nang parti ning Ebanghelyo, ing pamipakayap nang Jesus king katuangan nang babaing Simon. E ku balu obat meging sisti la reng katuangang babai ne pu. Keraklan kareng kanung miasawang mikakawani, ing dahilan yapin ing katuangang babai ne pu. At kanita, isip ku, keti mu Pilipinas ita, na pikatulan do reng katuangan a babai. Ali pala, mabilug palang yatu, deng katuangan a babai, kontrabida lang kontrabida. Ne pu. Nya pin pu, e wari ing sisti, lingat neng Pedro ing kekatang Ginu, uling pepakayap ne ing kayang katuangan. Ne pu. Palage ku e naman tutu ita, pero mapilan pung puntu tungkul keng kekatamung ebanghelyo ngeni. Munang-muna, aliwa ing meulu keng kinayap. Siguru pu dimdam yu ne ita ne pu. Aliwa ing cure keng heal. Malyaring meulu ka, pero e ka kinayap. At malyaring kinayap ka, agyang e ka meulu. Ne pu. Nanu pung alimbawa ning meulu ka pero e ka kinayap? Sisindi ka, mika-cancer ka, pepadoktor ka, milako ing cancer mu. Kaybat nang milako ne ing cancer mu, sinindi na ka na naman. Meulu ka, pero e ka kinayap. Ano pu? Pwede kang kumayap na e ka meulu? Wa. Masakit ka, kaybat keng pangasakit mu, meging maganaka ka karing kalupa mung tau, meging mapanatindi ka karing kamag-anak mung sesese keka. Dapot, e ka meulu, pero kinayap ka? Wa, kinayap ka. Bandang tauli, dengan makapadurut keka, matula la, uling atyu ka karin. Pero ing pekamasanting pu siguru, aliwa mu itang meulu ka, nune kinayap ka, kinayap ka mu rin. At iyang milyari king katuangan nang Simon Pedro king Ebanghelyo. Meulu ya, milako ing lagnat na, kapamilatan ning pamanala nang Jesus kaya, pero e ya mu meulu, kinayap ya naman. Tinalakad ya at migsilbi ya karing kayang bisita. O ita pu siguru ing buri nang sabian ning kekatang ebanghelyo ngeni, na itamu ngan manyawad masanting a pamikakatawan. Aliwa mu itang meulu tamu, nune kinayap tamu naman. Ing meulu atyu keng physical a pamikakatawan, ing kinayap atyu keng pilubluban. Nya pin, siguru malyari tang ikutan ke sarili tamu, meulu tamu mu, o kinayap tamu naman? Melualas ta pilubluban, pauli ning pangakayap tamu karing miyayaliwa tang sakit? At ita pu ing aduan tang grasya, na sana e tamu meulu, nune kinayap mu naman. Ing kadua, aliwa ya ing midinan kanuanan keng nuan, ne pu. Aliwa ya pu ing blessing keng blessed. Ing blessing, manatili yang blessing nung e me dinake. Pero ing blessing, istung dinake me, e ka mu tinanggap blessing, nune ika mismu blessed ka. Ne pu. Buri nang sabian, dakal ta kanuanan a tatanggapan aldo-aldo, ne pu. Pero nung e ta la darake deni, manatili lang kanuanan, e ka maging nuan. Nya, ing parasan da reng kanuanan a mibibie kekatamu, itang, e tamu sana itang magtamasa tamu kareni, nune itamu maging nuan tamu, ne pu. Blessed tamu. Tune tang mirinan king katuanan ning Apung Ginu. Itang meganaka tamu, meging malapit la reng tau kekatamu, uling atyu ta karin, at meging masaya la, midinan lang ditak mu mang tula, pauli ning presensya tamu king libutad da. Nya, makanyan ing milyari king katuangan nang Simon Pedro. E ya, itang blessing a tinggap na, itang kanuanan a tinggap na, dinake ne, migsilbi ya karing kayang bisita. At uling gewa na ita, itang kanuanan a tinggap na, e ya menatiling kanuanan. Ya mismu, ing katuangan nang Simon Pedro, meging nuan ya. Katataulian, nukarin a panibatan Jesus ing kayang sikanan, ing kayang upaya, bang kanita makapanulu ya, dimdam tamu keng ebanghelyo, ganing aldo, minta ya keng metung a tahimik a lugal, at karin menalangin ya. Makanyan mu naman pu siguru kekatamu, ing adua ning ebanghelyo. Itang kuanan tamu, ing sikanan tamu keng pamag-obra, king pamanalangin. Ita pung pamanalangin, e naman buring sabian, balang minutu magrosaryo tamu, o kaya magbisita ta keng Blessed Sacrament, aliwa pu ita. Nune itang awareness that God is with you. Ne pu. Itang kamulatan a pane meng kayabe ing Apung Ginu, nanu man ing malyari. Agyang nanung gawan mu, e na ka lakwan. O ita pu ing tune panalangin. At king bie nang Jesus yan dena sana ita. King kayang kasakitan, king kayang saya, balu na ing Apung Ginu atyu king kayang pilubluban. At yan ing panibatan ning kayang sikanan at upaya. Aduan tamu pu sana, kalupa nang katuangan nang Simon Pedro, maging e tamu sana meyulu, nune kinayap tamu naman. E tamu sana tinanggap kanuanan, nune meging nuan tamu naman. At sana ing panibatan ning kekatang sikanan at upaya king pamag-obra, ya pin ing pamanalangin, ing kamulatan na ing Dios kayabe taya. Talakad tamu pu ngeni at iyampang tala ring kekatang kayadwanan king Ginu, manalig king kayang kasaupan, midinan lang kapakibatan. King balang kayadwanan, ing kekatang pakibat, Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing pari ning mabilug a yatu, aiwasan da sana ing pamaminyag anting penugalian namu, nune manakit la sanang malalam a tula king karelang kasuyuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing sablang empleyado ning gobyernu a mitatala karing kebaitan, magsaya la sana pauli ning ing metung a bayung taung melalang ya kapamilatan ning lugud ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing sablang doktor, komadrona, at narsis, a kapamilatan ding ekspertu rang gamat, mibabait la ring anak, parati ro sanang igalang deting bayung makataung bie a mayayaus king dibinung bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Para karing sablang pengari a katambayan ning Dios king pamaglalang bayung bie, mikasapat la sanang kamalayan king karelang responsibilidad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bayuan mu ing grasya ning kekeng pangabinyag. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginu, tune ke ping manigapu keka, bayuan mu sa ing grasya ning kekang binyag. Mananu na sanang ding sablang mebinyag, kaptuan de ing yatu king Espiritu ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamun daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan me ing lupa nang Kristong kekang Anak, a midaun king kayang bie ban ikabus ding sablang tau. Kapamilatan na, purian de sa ing lagyu mu ring sablang balayan, manibatan king aslagan angga na king albugan, at nu man karin ing metung a sakripisyu midaraun ya king kekang ikaligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu keng andake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ding angheles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana, Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang makatipun ngeni king kekang altar. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostoles at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, manalangin ta ngeni king Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. Keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Nio ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayu mu ing kekaming bie, kapamilatan ning kalam ning pamanatbus. Kapamilatan niting saup painturu king alang anggang kaligtasan, mananu na sanang ing tune kasalpantayanan manatiling susulung king mabilug a yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, mag-umpisa ing Triduo king pamiparangal tamu king Birhen de los Remedios, ne pu. So, Thursday, Friday, Saturday. Nya agatan da kayu pu, na sana akumpleto taya itang Triduo nga ita bilang kapasalamatan king kasalpantayanan keti Kapampangan, ne pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.